Aquí ya venimos bajando. Primero estábamos subiendo, ahora ya vamos bajando aquí. Bueno, llegué aquí. Allá abajo vi el lago, pero no se ve como muy gran cosa. No, pues que lo que sí pues es que está más fresco. No sé, hay humo, pero no se siente tanto hasta aquí. Y ahí está. Puede haber osos. Nunca he venido a esta área yo. Y acá abajito se vio el lago. Voy a bajar acá hacia abajo, se oye el agua. Allá vi un lago chiquito, pero no se veía la gran cosa. Llegamos al lago aquí. Pensé que aquí nada más era este pedacito de aquí, pero se extiende allá.